Мадам и месье Дюмон, а также их сын Бен решают, как провести сегодняшний день. Qu'est-ce qu'on fait aujourd'hui? Je voudrais visiter un musée. Non, je voudrais visiter une cathédrale. Oh non, pas de musée, pas de cathédrale. D'accord. Voulez-vous aller au cinéma? Super, un film d'aventure. J'aime mieux les documentaires. Non, un dessin animé. C'est moi qui décide. Je voudrais voir un film policier. А теперь слушайте и повторяйте. Qu'est-ce qu'on fait aujourd'hui? Je voudrais visiter un musée. Non, je voudrais visiter une cathédrale. Oh non, pas de musée. Pas de cathédrale. D'accord. Voulez-vous aller au cinéma? Super, un film d'aventure. J'aime mieux les documentaires. Non, un dessin animé. C'est moi qui décide. Je voudrais voir un film policier.